ご利用のお客様は切符の取り忘れにご注意ください。九州国際十ルーシ線残地用センターは当駅すぐです。 Thank you for riding with JR Kyushu. We will soon be arriving at Shintosu. The doors on left side will open.